yakar phanyang no sengkha kubur lam sogo yakar phanyang no sengkha kubur lam sogo lam le MDC yakar phanyang no sengkha kubur lam sogo MDC yakar phanyang no sengkha kubur lam sogo lam le belakhe hambai tini jeng Baichang Kami o phaisok phaijak o jaga chikonte program ni bisingte chini bubagra no hamjagoi bubagra ni nahor mungno teibu Phan krak khainani bagoi Baichang Kami ni prai 9 poribar 11 votar tini katal khe chini Tipra Motha o phaiwei sini movement no teibu krak khainani bagoi borok tini joining khaiphaikha kwbangma party ni yakawei jadri pol party ni yakawei o pandau phaisok phaijak chini oro block president ni tongo chini joint chairman tongo teibu hasal ni chok phaijak borom ganang Direndra Debbarma nini damsara kochusera ni MDC bo phaisok phaijak chini oi table leader rok bu tongo nge o pandao chikonte ni bisingo phane je joining khaiphainai rok chini takok CPM Congress BJP ni jadri pol party ni yakai phainai rok nang kha kaham ya faru phainai chalo chung borom no tuiwei tei chini bubagrani nahor mung tei wansok mung no chung chini amchaigo tei krak khe khailainai hai hanai ang kasar mung ya faru paithau haine hai borom no hamba ya faru chini bubagrani Logeo Phan noi biskango sobak khainai ni bagoi phaimani bagoi hambai